Ezeka wekse wabuna kangaka mfethu, kuhambani Brian? Mfethu, ukhumbule ekasi blind nje yabo. Ubonile mfethu, yo. Eish, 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 eish. Ayincese Brian, I understand nje yami yabo. Easy, Eh, Chakaw. Oh mfethu, ukhumbule ekasi. Ungesabi. Eish, eish, Noma eish, eish. kanjani. Ayincese Brian, I understand nje yami yabo. Shokaw, awuthi ngikutshele ngelikasi lami. Ekasi kusekasi kawa, wathi ngikhumbula njani phela lekasi lami. Nginemachela netinja tami, tonke tinja tami lengihamba nato ebusuku. Nangihamba ekasi lami ngiphethe tinja tami, bayangihlonipha ekasi lami, bathi Stretch the King. Sofikile ikasi rap, lo mjita uyayincanywa ikasi rap, ngiyayincanywa bafethu, asibambisane mane bafethu. Kuthi nje ngikhumbule ekasi lami, ekasi kusekasi mfethu, kufana nasekhaya. Bahlale bangikhuta abatali bami, bathi yemfethu, mfanami, cela ukuthi uhambe ungabhunguki, khumbula ekhaya. Ekasi kusekasi, ekasi nemachita nemacheri bayakufuna, bakhona umakhelwane nabo bayakufuna, bayakubuta ukuthi Stretch the King kahle kahle wabhekaphi. Ekasi kusekasi mfethu, lawo magama ngiyawathanda. Ekasi kusekasi mfethu, futhi ngiyakhumbula ekasi kusekasi, futhi ngiyakhumbula ekasi kusekasi mfethu, ngifuna kuyekasi. Yeah. Siyabona ikasi kusekasi mfethu, yabo. Lalela. Sure, yeah. Likasi, likasi, likasi alilahla, likasi, likasi, likasi alijikelwa, likasi, likasi, likasi aliphungukwa. Ekasi kusekasi kimi kufana nasekhaya. Likasi, likasi, likasi alilahlwa, likasi, likasi, likasi alijikelwa, likasi, likasi, likasi aliphungukwa. Ekasi kusekasi kimi kufana nasekhaya. Likasi, likasi, likasi alilahlwa, likasi, likasi, likasi alijikelwa, likasi, likasi, likasi aliphungukwa. Ekasi kusekasi kimi kufana nasekhaya. 2% ikasi rap, inamba yami nginguStretch, ngigcwala ngabo mrepa lesinabo kasi rap. Ikasi rap ngiyancanywa futhi nayo iyancanywa, seniyapaphuruka bomrepa, andifuni sibambisane. Mina ngivuma bomrepa bakakhoza babambisene khona ema-26 nema-28 K9, bangachubeka nekubala sinayi ngashonalanga mathapha zulwini ekhayidoni kanye nakakhoza lababhaya labancane nahaya. Ngakutshela asikisi, ungangiphikisi sinayi khoza uyangiphilisa. Le track iyangiphilisa, le ngoma iyangizulisa, maningi lama-track lengikwati kuwakhipha. Likasi, likasi, likasi alilahlwa, likasi, likasi, likasi alijikelwa, likasi, likasi, likasi aliphungukwa. Ekasi kusekasi kimi kufana nasekhaya. Likasi, likasi, likasi alilahlwa, likasi, likasi, likasi alijikelwa, likasi, likasi, likasi aliphungukwa. Ekasi kusekasi kimi kufana nasekhaya. Likasi, likasi, likasi alilahlwa, likasi, likasi, likasi alijikelwa, likasi, likasi, likasi aliphungukwa. Ekasi kusekasi kimi kufana nasekhaya. Semfikile ngale kasi rap, ngiphuma enhlambeni, nangabe awungikafi ngiphume ndasejabezi. Ekasi lami siyakhipha ntwana, fike emtelebeni lonke likasi ngijike eceleni, phela la kumnanzi, even nalamanye amakasi agcwala la ikasi. I'm talking about emakasi la njengabolwandle bokhundvini la kanye nanhlambeni community, onke lamakasi emajita agcwala la ikasi, even nabothekeni babo bagcwala la ikasi. Bayibona kuFacebook lelikho, bangayibhilivi lokusho ukuthi vele kawu laba basicekela phasi intuthuko enhlambeni kawu seyivelile ndile. Ekasi kusekasi sibari yabo. I understand kaw, yabo. Ngiyakutshela kaw yabo. Sure kaw. Ekasi lakho mfethu, ungahambi bese usabuka emuva yabo. Ngiyakuva kaw, sure. Ikasi mfethu, uphandekile mfethu, wakhona kuthenga ticket jeans kaw yabo. Yabo. Wabamba bamba ematoho lapha nalapha mfethu, khona ekasi mfethu yabo. Sure Snash.